Hola amigos, el día de hoy vamos a leer este bonito cuento que se llama Un pajarillo canta, con versos de Ricardo Yáñez y la ilustración de Carlos Pellicer López. Es un libro de poesía para niños. Vamos a leerlo. Comienza así. Un pajarillo canta desde la lima y azar llovizna. Escribe tu nombre en el aire, ahora bórralo. Me estás diciendo adiós. La sonrisa sonríe de su dueño. Árboles rojos, árboles amarillos, árboles verdes, como un cerro de árboles y un azul cielo. El aleteo de la flor del cardo entre espinas de viento. Onda estrellada, cae extensa la noche por la cañada. ¡Ah! La parvada, cientos de notas negras armonizadas. Como en sordina suena el ruido del mar en la neblina. Sol renovado en el agua bebía solo el venado. ¿Qué es lo que escucha al fondo del estanque? ¿Latir la trucha? Reía como quien todo lo sabe. Vivía como una flor. Querer es saberse dar en una forma sencilla. Casa de luz al aire de los días en la luz. Hay flores que ordenan el universo. Rocío del alba muerde el burro y verdor azul, alfalfa. Pájaros, sombras, de pájaros y pájaros el aire nombra. La maceta es la novia provinciana del sol. Y este fue el libro que se llamó Un pajarillo canta de Ricardo Yáñez con las ilustraciones de Carlos Pellicer López. Espero que les haya gustado este bonito libro sobre poesía infantil con estas bonitas ilustraciones. Nos vemos en otro video sobre libros infantiles. Hasta la próxima. Adiós.